Malawi Today. Kulikonse kumene mukutimvera masana wano ndine Brian Banda on this beautiful hour lero tsiku ndi pa 29 in the year of our Lord 2025 ndi 2 minutes past the hour of 3 ku London kwa ino amene mukutimvera kuchokera ku London chifukwa tikumveka across the globe. Tili pa Facebook, komanso tili pa radio. 2 minutes past the hour of 10 anzathu apita ku break ya mawa ya tea ku New York. Kutimvera kumeneko 2 minutes past 10 ku New York. Kuma ku Sydney ku Australia tikulankhula pano ndiye ndi mbanda kuja ndithu 3 minutes past midnight usiku wenweni. They are 8 hours ahead of Malawi time. Anzathu ku Kingston ku Jamaica 3 minutes past the hour of 9 akutsogola ndi 7 hours poyerekeza Central African time. Koma ku Baghdad ndi 3 minutes past 5 tuyendera yofanana chimodzimodzi ku Roma ku Vatican 3 minutes past 5 tikulankhula pano. Pamene ku Tokyo tili ndi Malawi ambiri kumene, in fact we have an embassy ku Tokyo ku Japan amatimvera kumeneko 3 minutes past the hour of 11 7 hours ahead of Malawi time. Koma ku Gaza uku kuli nkhondoko ndiye 3 minutes past the hour of 5 chimodzimodzinso ku Israel 3 minutes past the hour tuyendera yofanana. Dar es Salaam 3 minutes past the hour of 5 tikulankhula pano. Pamene ku Beijing ku China akutimvera kumeneko mpaka anzathu ku Peking University uko 4 minutes past the hour of 10 ya usiku. They are 6 hours ahead of Malawi time ku Beijing ku China. Washington DC 4 minutes past the hour of Washington DC 4 minutes past the hour of 10. Karibu Washington DC kwina kulikonse kumene muli in Malawi and across the world. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino monga tanenera ya Mulimba. Ndiye programu imeneyi mabungwe a Oxfam, Warwick, komanso Center for Civil Society Strengthening akugwira ntchito zomwe zikulimbikitsa amayi achinyamata komanso anthu aulumali kupikisana m'maudindo osiyanasiyana pamene tikonzekera chisankho mu September muno. Iwo akulimbikitsa anthu akuti atenge nawo gawo pa chisankho. Mabungwewa akugwiranso ntchito ndi zipani polimbikitsa kuti zikhazikitse ndondomeko zomwe zingathandiza amayi achinyamata komanso aulumali kuyimira maudindo osiyanasiyana. Programu iyi akutipatsira ndi mabungwe amenewa a Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama lochokera ku European Union ndi embassy ya Iceland. Kotero kuti maganizo amene kaya nyimbo ziyimbidwe muno chifukwa muyimbidwa nyimbo mu muyimbidwa nyimbo muno nyimbo kaya maganizo amene aperekedwe komanso inu muyimba foni si maganizo mabungwewa kapena wairesi zimene zikuulutsa maprogramu amenewa across the country. Ndine Brian Banda monga nanenera lendo wathu olemekezeka lero ndi the Honorable Richard Chimwendo Banda. Tikulandireni Honorable Chimwendo Banda. Zikoma kwambiri Brian. Muli kuti poti nthawi ya kampeni ino? Ndi ku Mangochi. Muli Mangochi imwe? Mangochi. Chabwino. Ku chipani kwanuku kuli nyimbo imene akuitcha kuti chipani cha moyo. Tili nyimbo zingapo imene mudayimvera? Ndikuidziwa Brian. Timvere pang'ono imene. Amene tili nawo muno lero the whole hour ndi ya Malawi Congress Party ndipo tili ndi the Honorable Richard Chimwendo Banda, Secretary General wa chipani cha Malawi Congress. Ndimafuna ndinene kunena kuti tikutayamba sabata yatha tidzicheza ndi zipani zosiyanasiyana ndipo sabata yatha Sendera Sisters idali pano kukutumula marekodi. Ndiye leronso
akuti kanthu nkako akutanthauza chana azimayiwa ndipo nkakuti azimayiwa onanapo chimwene azimana amenewa ndamulilongwe akuti kanthu nkako kamwini kamatukwanitsa umakhala odzidalira umakhala ndi chinthu chako udzidalira kuti ulina asama kutukwane nacho ndiye inu kanu nkacha ife athu ndikuongelesi toyamba athu mdziko la Malawi kachulere athu mchipani cha Malawi Party ena ngatokhala nazo zawo zipani koma ife tinyadira chathu chipani cha Malawi Party chifukwa kamwini kamatukwanitsa kuzikhala ndi sense of ownership kuti dzidalira kuti ineyo koma zanga ndi izi izozo zingatukwanitsa ndiye nyimbo yoti Brian tiyambe ndi nkhani ya food security. Muli ndi mapulani a mtundu wanji ndipo zimene mudalonjeza a Malawi 2020 when you look back 5 years down the line padakambidwa nkhani za kudya katatu when you look back mukuona kuti mwatumikira bwanja Malawi pa nkhani ya chakudya a Malawi ali better today ndi mmene munapezera 2020 Brian funso limene ndofunikira kwambiri chifukwa iweyo kuti upange walesirero ndio kuti unadya kuti upeze mphamvu zondifunsa inenso ndio kuti ndinadya ndeli kamakamba nkhani ya chakudya tizikhalapo ndi chidwi tikakamba kuti tidalonjeza chakuti ndipo chakuti chidachitika Brian ndifuna ndikuuze kuti zimene tikanena manifesto ya Malawi Congress Party zikuchitika chifukwa it's a process ndizinthu zoti tidaziyamba zikuchitika mwachitsanzo tidalonjeza kuti tidzalimbikitsa ulimi wa nthirira ulimi lumene udzathandize kuti tisamangodalira mvula yokha chifukwa panopa pofuna kungonenapo sikunokoka ku Malawi koma tikapeza kuno ku Malawi mu zaka 10 zapitazi mvula yadyetsa njomba a Malawi amene mwina nakata ukhala pabwino kwambiri chifukwa chokuti ndikulimbikira koma apezera kuti ngovutika kwambiri chifukwa chokuti mvulayo yawadyetsa njomba ndipo zindikira kuti nyengo idasintha sitingamakambabeza kudandaula za kusinga kwa nyengo tilimbikitse njira zina zothandizira kuti tidzilima mozidayatoka ndi akhazikitsa ndondomeko zoti tikhale ndi ulimi wa nthirira ndi ulimi wa nthirirawo ndiye kuti tidayamba kutsimikiza poonetsetsa kuti maskimu amene adafa kale kukalonga kunkhatape kuzomba kuchikwawa maskimu amene alimi amalima kumathirira adaferatu amene awadzitanso ali tsopano ayamba kumalima maskimu amene ati ndiye kuti tsopano tingationena kuti chimene tidawalonjeza alimi tachitika komanso tingathe kupitiriza kuti sitidamalize chifukwa tonena kuti sikonse pamene tsopano pano ulimi wa nthirirawo wafikapo koma tikanena kuti tidalonjeza ndipo tayamba kuchita ndipo zikuchitika ulimi wa nthirira uli paliponse funso langa linalipo kuti tidagwirizana kuti tidzidya katatu because this is what you told ndichikako kumene kuchifana mtusudya katatu umbeso mamba walima ukalima ile kujacho machikolola ukachikolola ndio umapita kuchigayo ukangoti uchidya katatu ngati zonse ozilandira ndifakadake nyimbo ija kandi mzimu woyera anakuthandiza kanthu kako kamwini kamatukwanitsa ifeyo a Malawi Congress Party timakhulupirira kunena kuti munthu kuti uzikhala ndi kako kuti uchidya katatu ndo uzilima uzikhala nacho chako osati chinthu chochira kuyandira facholatera chite chimatukwanitsa tsono kuti munthu wakumudzi akalime ndi akudalira mvula sizithandiza ndetu kuti timthandizire munthu uja timpatse ulimi wa nthirira ndi amene angathe kukhala ndi ulimi wa nthirira sayang'ana kuti ino ndi season ya mvula amatha kulima nthawi iliyonse ndi munthu ngati ukulima nthawi iliyonse ungathe kudyanso mokwanira nthawi iliyonse ndi chinthu chimayenera kuyamba kumapitirira ndetu kunena kuti zimene zozo zimene tikuchita as Malawi Congress Party now funso lako lonena kuti panopa anthu akudya katatu ndili ankhamotere Brian sitinafikepo chifukwa tikatantha kudya katatu ndiye kuti Amalawi onse akukwanitsa kudya katatu tilakwa koma tikanena kuti mwayika maziko okuti Amalawiwo mawa angathe umaona kuti angathe kukhala ndi kuthekera kudya katatu I will say yes chifukwa chani ndi kuti Brian
chifukwa mu chaka cha 2021 dakhala ndi maganizo apamwamba onena kuti izi zomangopereka fetereza matumba awiri kwa mlimi mwina zikuthandiza komonse kwambiri yambe kupereka ngongole za ulimi kupitira mbunge jalanifi mbere amba tsopano kupereka ngongole za ulimi. And Brian, last year tapereka ngongole za ulimi kwa anthu ochuluka, and this year tikupereka kwa alimi oposa 400,000. So alimi 400,000 dziko la Malawi, it is as good as saying we are covering almost all parts of the country. Amene aprendi kutekera kukula zimangizo za ulimi, amene akaendi kutekera kupita kumadimba, amene akaendi kutekera kuolola za kudya zokwanira. Ndikuti Brian, process iyo ikuteka koma tikabwera pano pachulu nkuena kuti Malawi aliyese akudya katatu ndezimu yakwira Yehova. So sitidafike podya katatu monga mene mudalonjezera 2020. Nimene ndikunena zo Brian kuti si wina aliyese ndikuti process iyo ikuchitika koma sitinafikire wina aliyese ndipo sizingatheke kuti muzaka ziwiri zitatu aliyese mufikire mukwaniritse. Munakambapo nkhani ya fetereza. Chidavuta nchiyani kuti fetereza alongosoke kufika mu nthawi yokwanira, nthawi yabwino mu 5 years ya boma, because it has been a mess. What went wrong? Chifukwa sinamalize. What went wrong? Chifukwa timamva kuti fetereza wakagulidwa ku butchara, wakagulidwa ku pharmacy. This has characterized purchasing ya nkhani ya fertilizer mu boma la Nuli. What went wrong? Are you happy ndi mene mwachitira hando nkhani ya fertilizer in the 5 years? Brian, wakamba nkhani ya fertilizer ndifuna ndikambe kunena kuti ulimi umadalira zipangizo mbewu komanso fertilizer. Komanso fertilizer ayo tikamati umidanyitsa akutanthauza kuti sachokera ku dziko la Malawi. Kumene kumachokera fertilizer dziko lonse lapansi ndi Ukraine ku Russia. Fertilizer amachula ochuluka ikanibuku ngati ufufu zapina kuli konse Egypt pang'ono komanso Morocco pang'ono. Fertilizer amachulira maiko amenewa Zambia, Malawi, Zimbabwe, Mozambique timadalira Ukraine and Russia kutibelekera fertilizer. Ida ngamba nkondo Brian chaka 2020-2021 fertilizer labo ya munthawi yake ndipo tinagawa munthawi yake ndipo tinamgawa pa mtengo wabwino. Koma ida ngobwera nkondo ija kutoka majambela katundu ndi kuti competition, demand and supply. Fertilizer amapezeka ochepa ndiye kuti ofuna akhala ochuluka. Chinachitika choti fertilizer tikumtenga kunja sitikumtenga kumali kuno, demand ikakhala ochuluka, supply kukhala yochepa, kapena ofuna kugula kukhala ochuluka koma katundu kumapezeka ochepa, zinapangitsa kuti kunja ako fertilizer mtengo wake ukwere. Ndiye fertilizer uwera umapanga affect budget imene munapanga malitiko, zimene munasayana ku parliament, zimene munakonza ku parliament kuti chaka chino tigulira alimi 3 million 4 million ndizimamba kupangana affect chifukwa kuti kunja kumene mmayembekeza kuti mugula fertilizer pa mtengo wabwino wakwera mtengo. Iweyo kunyamuka pano kuti ukagule bread, kana wapeza bread kuti ukagule mwiri, koma wapeza bread kuti nkotula umakagula mmodzi. Izi zimene zinatichitikira ife muzaka ziwiri zitatu zapitazi kuti mpondo imene timati Russia, Ukraine kumene kumachokera fertilizer amene amathandiza maiko aku Africa chigawo chino osati Malawi yekha kumeneko fertilizer uja tsopano amatuka ochepa, komanso akamatuka mochepa ndikuti amatuka otulirapo. Kubwera kwa fertilizer amene uja kumakhala kukangalala ndiye kuti fertilizer uja kamafika kuno nthawi zina kumasemphana ndi nyengo zimene ifeyo tikuzifuna mmunda. Unafuta kuti chinalakwika ndi chani? Yes. Ndiye ndikunena kuti we were affected with external factors osati za muno Malawi koma kuti kumene mumakagula katundu. Komo logula fertilizer mukulidziwa. How did we end ku pharmacy ndi ku butchara? Vudo limakabolo kuti mukangolenga kankani kamodzi kukhala ngati zonse zimene zimachitika. Tagula fertilizer ochuluka ndiko muno ndipo tamukula madongosolo. Zimene mukunenazo ndi zimene chinachitika chimodzi chimenenso anachigwira ndi ma systems amene a president azakwera anayika m'malo. Pakomo pano mukadzapeza kuti mulonda wagwira wakuba vudo si mulonda ayoyayi ndikuti mulonda akugwira ntchito yake. Iyo simunkadziwa kuti kunja kuno anthu angafuna kugula fertilizer molapika. System imene anayika mwachapera kuti
ngati zinthu zikusokonekera tiperezenjira zotulikira zina zake zikusokonekera ndendo omwewo masystem omwewo amene anakhazikitsa chakwera amene adzukutera ake amafuna kugula fertilizer molakwika nkuchimitsa zimenezi ndipo kuti pokulankhula kudziwa kuti tapeza wena amafuna agule fertilizer molakwika ndefe tayimitsa zimenezo basi akuti magula fertilizer no anthu ankafuna kugula fertilizer molakwika koma chifukwa president Dr. Lazarus Makafi chakwera anayika ndondomeko zopanga prevent such type of malpractices ndondomeko zinagwira ntchito ndezitagwira ntchito tinayimitsa koma fertilizer yese amene akabwera mdziko muno kumafika nkumagawira Malawi wakhala kugudwa mwabwinobwino ndipo palibenso milandu ina iliyonse koma mmachita lero kwambiri pa zimene tinazigwira tokha nkuona kuti ichi sichoyenera simwe munagwira tulankhani it is us musystem imene anayika Dr. Lazarus Makafi chakwera amene kuti so amene munagwirawo ali kuti ndipo adandira chilango chanje. It is a system. People were sent to intervention. Because na banana unit ntchito. I believe there's some now gina ntchito. Anatengedwa ku court, and you know that. You know the processes we have done. That much you know, Brian. If the Attorney General and the Attorney General even went further to go and correct those things. Mudzipo ngati munomo simunga kandi anthu kochita zofana na maganizo. Koma mukayika ndondomeko zoti wina akatasemphanitse zinthu ino ndikumadukira zinthu zokuti zikusempana ndikuzichita correct ndiyoti muzithokoza kuti amene munayika pampando akukhonza ntchito yawo. So I want us to move on. Koma you want to say kunena kuti abuchala ndi akufamase mudagwira ndinu because I remember nkhani imene idabwera ku parliament it was the opposition amene ananena kuti kukuchitika tu zinthu. So do you want to take credit or you want to say kuti the opposition ndi amene? It's not about getting credit, it's about working and telling Malawians the truth. Parliament is government. The three arms of government: judiciary, legislation, commercial, national assembly. So mugati in parliament is parliament not government. Ya kuma zinatengera misongo di malandira ija siboma afulimeni. Zinatengera Samia Suleiman. Yes. Amakatenga zinthu zoti zachitika kwina kwake adzipeza ndero kumakati yankula parliament. So as the platform yoyankulira. Kuoneka ngati zinthu zwana zipeza ndiwo. Koma it's not them. Let's move on because people can say the systems were bypassed, including PPDA and DSCB, but we'll talk about it another time. We don't have much time. Nkhania ina imene yamanganthenje in these elections ndi nkhani ya the economy. Anthu akudandaula kunena kuti the buying power si mmene inalili 2020. Ukalowa mu shop lero khalanga akubera ndithu. Inu zachumazi mwaziyendetsa bwino mdziko muno. Are you proud kuti you have managed the economy? Ndikufuna kuzere mumveka bwino chifukwa wayeresano imaphunzitsa swa Malawi. Ine tikundi kumafuna kuzera Malawi imene zikuyenera. Dziko la Malawi lino pamene tili pano limalandira zinthu zosiyana kuchokera kunja. Ndikupatsira chitsanzo. Munthu omwe at times munatulutsa kunena kuti anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Mozambique. Anthu akumaba mafuta akagulitsa ku Tanzania. Ndiye chifukwa chani mafuta amakagulitsa ku Tanzania kuti akutuga Malawi muno? Simple, mafuta ku Malawi kuno ndiotsika mtengo kusiyana ndi maiko amene atizungulira. Kukuyankha mwachidule ngonena kuti economy ya dziko lapansi imakhala yonjenjemera ndi zochitikaso zozunga dziko lapansi. Ine ndinayamika Mulungu pamene iwe Brian mzimu woyera anabwera pa iwe kumfunsa Professor Asapita Mutai kuti munakakhala kuti ndinuyo kuti mumayendetsa dziko kuti zinakasinda ndanakuuzana Professor Asapita Mutai kuti the economy is affected by external factors and nothing could have changed. Zimachitika zonena kuti katundu ngati mamtenga kuchokera kunja kwa dziko mafuta opikira ngati adula kunja mwagulitsa Malawi muno. You cannot expect yamina kuti mafuta aja akaotika mtengo mnogo. Katundu ngati mukutenga kunja kuchokera kuna ngobera kuno simungayembekezere kuti atsika. Mumakale ndi chipsinjo choti muzinkula katundu uja motuka. Chimafunika ngati dziko ndikuika ndondomeko zimene mukayika ndondomekozo zizapatsa Amalawi buying power. So ife ngati boma tinaona kuti okay chimene amati Amalawi ndi ulimi
That's why mukaona kuti tinakweza tsopano mitengo yokulira mbewu alimi kuti Amalawi acha akalima atikala ndi ndalama zochulukirapo kusiyana ndi imene zinali zakale kuti tikakwaniritse gabu imene anali nayo ija. Problem imakhala na kuti si Malawi aliyense amene akulima pa nthawi imeneyi, koma you can agree with me kuti 2020 mmene amagulira mulimi foja boma la DPP ndimene tikugulesa foja pano tosiyana. So amagula mwina 100 kwacha ife pano tikugula 2000 kwacha. So we are responding by making sure kuti Amalawi atikhala ndi kuthekera. Now the unfortunate part ndiona kuti Amalawi acha si onse amene ali alimi. Kumalo kwakhala kumbali ya boma ikuonetsetsa kuti productivity ichuluke, alimi achuluke, komanso mukudziwanso kuti zayambitsanso nkhani za migodi kuti migodi ikayambochita bwino mdziko muno tikhalenso ndi ndalama zokwanira ndi kuti tizikhalanso ndi buying power, anthu alembedwa ntchito akhala ndi kuthekera kuti mavuto amene wawo athe. mungayankhe bwanji in simple economy anthu amene amanena kuti 2020 sugar timagula for example 300 700 kwacha, lero sugar newspaper ya Daily Times inalemba kuti 6000 kwacha this week. Mungayankhe kuti chani? Nditoyamba ndivomera kuti sugar wadula imene amamugulira 2020 izozo utakana ndoti mungu akusukira ntchito. Okay. Komanso ndiwayankha kuti mkatikati mwa malonda a sugar mwabweranso makhulu amene akumamugula sugar ndikumakamugulitsa mwaukambala mukambelembere. For sugar mtengo wake si umene munalemba inu tulo ujaya. Okay. Inyoso ndamene mukuthandizira kuti anthu atoro ife tikugulitsa 3000 2000 then tingulitse sugar uja pa 6000. Koma sugar uja mtengo wake si umene munalemba uja. Koma ukambelembere omwewu umene umati sugar kukhala naye ndikumsunga m'mastolo ndikumbisa kuti Amalawi asampeze kuti anthu ochepa ndi akathandizike kumakampeza sugar kumakagulitsa pa mtengo odula. Ukambelemerewo ndi umene ukupangitsa zimenezo. Chachiwiri Brian, zinthu sizimakhala static. Mmene even IUDF akatenga boma kuchokera kwa Mzipanda sugar nali pa 29 tambala 29 tambala. Sunganduze kuti mmene amatatenga bingu anampeza pa 29 tambala. Nde mafuso manena kuti 2020 chinthu chinali 700 ndechikaleso 700 ndi kuti tikufuna kuanamiza Amalawi. Koma tidinena kuti kodi mukumapanga zinthu zotani zoti Amalawiwa pamene zinthu zikukwera mtengo nawonso azikhalanso ndi income yokwanira kuti angathe kumagulaso zinthu zokwera mtengozo. Koma ndingafuna kunamizana pano kuti hayi ndi kuti chinthu chimene okhala chimodzimodzi ndiye inenso chifunso let's go to your manifesto anu at 2020 and I quote, "We shall reduce the level of domestic and external debt from current 2020 3.5 trillion in muda alonjeza kuti you shall reduce the current debt kuchokera pa 3.5 trillion kufika pa 1 trillion. Lero tukulankhula pano ngongoleza athu zafika 18 trillion. What went wrong, Honorable Chimwendo? Mawu amene wawa amakunamiza ndi otsutsa bomaji chifukwa chonena kuti ngongole za Malawi timabwereka in dollars. Ngongole ija timabwereka in dollars. Akamakubwerekani ndalama kuchokera mayiko akunja simbwereka makwacha. Tono ikandalama ija mwachitsanzo munabwereka $3 million. Ndiye mawa kwacha yakwa ndi 50%. Ndikuti ngongole ija wagwetsa kwacha yondani. Zimenezo ndibe angani. Koma tufuna ndikutandizeni inu ndana akumvera. Yes. Chifukwa mukamati ngongole zakwera mwafuto kozere kuti chakwera ndijani. Kubwerekako kapena kukwacha ndimene yakwa. Chifukwa mumana ndi Malawi kuti ngongolezi za bwerekedwa kwambiri. Ndani ndio kuti ngongolezi zina bwerekedwa kwambiri koma kuti kwacha yakwa. So ngati munabwereka $10 million at DPP. Ndiye $10 million ija koma kwacha yakwa. Madola aja mukasungunula akwana $18 million. Ngongole yake ndio mweja munabwereka at DPP ija. Sikuti ngongole ya sintha yayi. Koma kuti yagwa ndi kwachayi. Ndiye kwachayi fanyoli yagwa ndoti ngongole munabwereka madola zakwa. Ndiye at DPP akumayenda kumauza Malawi akubwereka kwambiri ndalama. No,
Brian in the Rama team. No, but I'm referring to your very own manifesto. Your very own manifesto. Yes. My manifesto is your own. Yes. If you look at how much you have borrowed in dollars, not in kwacha, we have borrowed very less than what DPP borrowed. And is also to kufuna kuti iweyo kamvetsetsa nda Malawi akamvetsetsa atandizika chifukwa mukumango pita pamwamba pankhani kwacha kuti igwe imagwa pa zifukwa zingapo choyamba ndi bodza limene DPP linapanga kwa IMF and panopa IMF anachita kunena kuti DPP collapse the economy amanamiza dziko lonse lapansi kuti ndalama zinali bwinobwino kumango pereka mafika abodza. The reality on the ground, there was nothing. And when we came into power, we needed to respond to the global economy and respect many dziko limayendera. And for that reason, tinacha respect kugwetsa kwacha kuti value yenyewe kwacha ikhale m'malo mwake. Zimatandiza kuti kukula katundu ndipo tutsaso katundu muzimanga balance the economy. So no akamabwera pano kumati ayi mwabwereka kwambiri. The true meaning of ifeyo kubwereka kwake nkona kuti ndalama ziyadabwereka IDPP $, chifukwa kuti kwacha yakwa ndalama zijamagwaja mucha zachuluka koma wonse kuti tabwereka ndalama zambiri aipa. That is not true. So inu simunabwereke ngati sitinabwereke kwambiri plan. Okay. The way kuti sitinabwereke kwambiri mimi tabwereka and tabwereka zinthu zoti zithandize. For instance, tabwereka kuti ichite increase productivity on the ground. Tabwereka kuti tipitirize ntchito imene anayamba kamuzu in his vision, ntchito imene anapitiriza Bingwa Mtalika in his vision, ntchito imene anapitiriza Professor Asafita Mtalika, Yasile Valley irrigation. For instance, ntchito imene jai Yasile Valley irrigation. Ma president osewa mbuyomu anaona kuti ndimene ingatapange transform this country. Ifeyo sitinakarekeza kubwerekako cholinga chokuti tikayamba ulimi wanthira wakulu wa Yasile Valley tichite increase productivity. Anyway, we need to move on. But the question is, muwalonjeza chani Malawi za economy. Ndiye iniyo mungunena kuti DPP idabwereka kwambiri. Inuyo mwabwereka zingati. Inuyo mwabwereka zingati. It was your question which said kuti munalonjeza mutachicha koma mwabwereka kwambiri. Then manena kuti anabwereka ndiwo in dollars. Therefore kwacha yakwa ndalama ziyazasungunuka. That's where I'm coming. Yeah, inuyo mwabwereka zingati. How much have you borrowed? I cannot say that from my head. Or you can check through Parliament and others. Or my president nabwereke, mina nabwereke anzatu. Komanso zimena nabwereka azo, sanga ziloze, kuda nabangajani. The problem is not borrowing. The problem is kupereka zingu loza. Anabwereka kuda kapanga matractor. Brian, matractor da dawe chiko lonse na Malawi. Anana udaka matractor awini. You and me agree. Anagulita matractor mweaja. Wafungwa ni mamamulo, ma ministers. Anabwereka drama from India. Anabwereka drama kuda amanga nyumba za police 10,000. Brian, they did not consult any house. Anabwereka drama kuda amanga ulimwantira. No any irrigation scheme started in this country under their time, apart from what EU funded. Kubwereka kumene amabwereka. Ikubwereka ndalama for productivity, Brian, there's no claim. Because that's what we want. Kubwereka ndalama and abuse the resources and bring nothing on the ground. So we are saying we have continued to borrow. Of course, our borrowing is concessional. Our borrowing is not let's move on. We'll take a short break. Tikabwerera pali nkhani ya high unemployment. Nzuko muno achinyamata mbiri sali. I'm being reminded. I'm being reminded. Yes. Yes, I'm being reminded the program is sponsored and pali mafunso ena amene we don't have to miss them. So let's sponsorship in the let Malawians know the truth, because that sponsorship is really hapo. Malawi mkamako asuka masamba tofauti mwanandama sponsors. If you're sitting abwele bano osa Malawi zona. Tell Malawi the truth. Kuleta bwele kama yes. Tambangana zojana. What and about it. Kwa mkadena kuti atifulumine tujoke kufodi ma sponsor amena batanda mazima fuso. Brian,
We can even sponsor, we can even give you more money to explain to Malawians what we have to do in the country to develop this country. Chabwino, we'll take a short break. Tikabwerera pali anyamata ambiri sali ndi mwayi wa ntchito. Inu mukupanga bwanji kapena kuti pamene tikupita ku masankho mukwalonjeza chiyani Amalawi pa za mwayi wa ntchito. Tichite break pang'ono. Mudaimverapo anduna, I don't know if you have listened, pali nyimbo adaimba mnyamata wina Eli Njuchi akuti za temporary. Mukuyidziwa imene? Ndipo ndimayikonda lero ndamvera katatu. Kuti opanga misewu tamapanga temporary. Opanga misewu tamazira. Simunachenjere bwino. Misewu yolimba ya golide yokazikika. Simunachenjere bwino. Koma ndizoona kuti machire za temporary. Koma Eli Njuchi akuti osayanda kachiwiriso gawo lachiwiri kumasolo maliza la programu yathu madzulo ano ndemwati imeneyi amanena za misewu kuti izikhala samakhale ya temporary anduna Eli Njuchi lu amayingiza Malawi mavuto wanga temporary koma solutions not temporary. So nanga Brian manga nsewu pomaka umaliza nsewu usema kulende fili uche maka umaliza wataka yafika bwanji so kunsewu nkhani ya muna mkamba za temporary zini maona zimene azathu samapanga. Samafuna kutumikira dziko samachitenga zapa nyumba zathu. Zatumikira Malawi ndi mtima wathu wonse. Mukumanga nsewu kodi nsewu mukumangawo zizukulu zaendamo zina anamangira bakili muuzi nsewu chochoka pa court pa midiba mpaka na kutyolo mpaka na leo timayenda ati nsewu olimba kwambiri koma tukangomanga misewu yoti mukangomanga lero watu muone misewu medu kumanga ifeyo tikumanga misewu yoti tikamatipa simenti basi anthu mukuononga simenti iyayi nsewu tikumanga misewu yonena kuti even zizukulu zizakhalemo ndi maseka anzathu aja anamanga misewu ili mtawuni inangota 2 years yonse tikumangaso pano. We are spending more money to construct misewu imeneyo jana unonga let's move on. We wish we had more time pankania economy because I'm just getting reports as I speak. The MCP has borrowed $5 billion, a huge increase kuchokera pamene DPP na asira DPP anapeza $3 billion. So nakufusani kuti mukanena kuti kodi mukanena kuti if sida kongole do you know what $5 billion is? Anyway, but $5 billion, do you know what $1 billion would do for a country? Okay. I mean, angalibereke ndama zimene zazilenga kuti iniyo chikuvuta nchani kunena kuti munene kuti takongola ndalama mwakuti in 5 years. No, because mafuza amene ine madziwa Brian sunga madziwa kuti akandifusa chakuti figures about the country. If you told me I can even give you okay, let's go back to the don't lie to Malawians. $5 billion. Okay, let's go back to issue unemployment. Anyamata ambiri sali ndi mwayi wa ntchito mudzapanga bwanji? Zinthu zimene baya tibomere kuti population yathu ya Malawi ikukula every day. Ndingokubesera mkulu kuti mene ikukula population yathu ya Malawi. A very good example mboma la Mangochi kuti every day timayina tizimanga masukulu block awiri atatu kuti tichite accommodate ana amene akubadwa boma la Mangochi lokha nanga Zomba nanga Lilongwe nanga Kalonga dziko lathu population sili chimodzimodzi ndiye kuti tikhale ndi ntchito zokwanira za chinyamata tikuyenera kuyenda masomphenya amene tinayika Amalawi 2063 amene tinasungunula for the next 10 years kuti tikhale ndi ntchito zotukula ulimi ATM strategy ulimi tourism manufacturing mining komanso pano ndikuti manufacturing zimene zizi zikamachita bwino mwachitsanzo ulimi tikunena kuti 400,000 farmers tiapatse ngongole za ulimi zikulu alime minda yawo awa 400,000 farmers yo ndainaso za chinyamata so ntchito samango yanga na white collar jobs izanganaso ntchito zimene paeka munthu angathe kugwira ndiye tikamamakaso misewu ija kuti economy kuyenda ndikuti kumene kuchaso tizipanga so create ntchito zina. The ATM strategy beneficiary kwa mkulu ndi achinyamatawa chifukwa konsekucha kuli zinthu zambiri zimene azichitapo bwino ndifunsolana lokuti tikuchitapo chiyani ifeyo tayika kwambiri ntchitwi kupanga invest kwambiri kwa agriculture nthirira ucha
mameka farms yacha izizi tunazanifisi komanso taonetsetsa kuti tichite improve mitengo imene anthu azigulidwa mbewu zawo. Kumeneko kuli anthu amene akugwira ntchito ndekuti achinyamata ambiri amene mdziko munomo amaona ulimi ngati singakhale ntchito yawo apita kumeneko. Komanso poti chuma chichamba kuyenda bwino ndekuti tizikhala ndi income yopanga construction industry ipita patsogolo, kani misewu kani nyumba kumene kuja kulembedwanso anthu ntchito. Komanso tikatero ndekuti dziko limakhala ndi ndalama zimene mungati mapanga ntchito zina zimene zimayimba. Ntchito sitingangonena kuti ntchito ya Brian Banda ya Times alisakayamba fasiziteka, koma tikachita grow our economy in the ATM strategy ndekuti tipanganso create ntchito mmenemo mukhala zomangamanga, mukhala za ulimi, mukhala za migodi ndikuti migodi chekamba kuchita bwino. So manifesto yathu ikupitiriza chifukwa tikati tidzachita chiyani ngati kuti tituluka mboma musiziteka. Kodi simutuluka? Kodi simutuluka? Yani sizingatheke. The foundation we have read, no one can shake it. Afro barometer si kunena kuti akutsogola ngati DPP. Afro barometer mapanga ndasana lembetse unamva po zimene munthu mapanga research ndando olisaka vote. Ungopita bansinga makapanga research ikuzibaya nuku. Afro barometer nachitika iye ko andasana lembetse. Tipitilire pankhani ya ma primaries. Mwakazi we have only 1 hour and there are some specific questions. What you want, but I can assure young people in this country the ATM strategy which we have now added is the manufacturing part, because mining will increase manufacturing in the country. We are going to get more income and we are going to add value to the produce that we are going to harvest in the country. We will not explore low products. We are going to make sure that there's production, there's value addition, and in the process of value chain. Mundi kulukire kwambiri. I'm guided by my questions. I mean, as I said, this is a sponsored program, and mafunso ambiri akwenda kuti akhale. Anyway, Brian, no, I'll go by what you want. Yes. I'll go by what you want. Yeah. So pankhania achinyamata mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuti amayi achinyamata komanso anthu aulumali apatsidwe mwayi wa udindo. Choyamba Malawi Congress Party tikayambe kunkhani ya agenda kuyambira cabinet yathu imene Dr. Lazarus Chakwera amasankha imachita respect malamulo a dziko lino 40-60. Komanso mukaone mmene Achakwera amasankhira nduna zawo mukapeza kuti foreign affairs, defense, health, education, tourism kandi kuchani mukapeza ndi azimayi okhaokha. There is no one who has a better way of uplifting the lives of women in the country other than Malawi Congress Party and Dr. Chakwera. Kati pali president amene amayika chidi kwa azimayi ndi Chakwera. Komanso mukaone achinyamata amene akuyika maudindo osiyana-siyana. Nde ukoko nango kambako chifukwa choti mwina ndi kamba za nduna koma mukapita ku polisi mukapita ku kwa SPC amene azimayi okhaokha the speaker. Koma tikafika tsopano kwa azimayi chimene tachita choyamba ndikuonetsetsa kuti we should have a deliberate action kuwalola azimayi kubwera kudzakhala nawo mchipani. Chipani icho maudindo kuyamba kugawana maudindo mchipani azimayi akhale patsogolo. The only party with 2 deputy presidents azimayi. Chipani china chimene ine silichichula koma onse ma deputy president azibambo okhaokha. Olanda kuzani za azimayi azingokula mizanga. Azikamba chifukwa mwafusa koma alibe action imene angaonetse pa ground. Anapita ku convention ndi kumaliza convention osaganizirako kuti asankhepo mzimayi mmodzi yekha akhale deputy president. MCP has got 2 deputy president azimayi. Apart from that, maudindo ambiri mbiri aneki ndi azimayi. Tikafika kuma primary tinachepetsa ndalama zolipira azimayi half. Pali anthu ena amene akumaloza chala inuyo a secretary general kuti ma primaries ena sakuyenda bwino chifukwa you have favorites. Ma primaries imo ndimafuna kuti imene inso muyankhe. Muli ndi ma favorites. Zimene zozo nimamva kuvyolera pawele spanumo. Malawi Congress Party ndizosiyana ndi zipani zinazi. Ifeyo ku national secretary ya chipani sitikuzidwa ndi ma primary. Sitikamba za area timasiyira region kupita kumusi. Ife timachita policy timakamba za kuntunda. Timangofika kumene kuchanga tipali ma districts anthu akamakangana kumusiku koma simutamva kuti achimwenda apita kuma primary achimwenda akapangitsa ma primary
simudzamva zimadzera pa region zimenezo mesa sa kuti matuma wanthu kuti mukakonze yeah amatuma ndi director of elections amene amatuma anthu aku region ndi anthu eni okay koma secretariat ya chipani cha my Congress party sikhudzidwa ndi day-to-day running of primaries. You cannot be your way mopanga your way oweruza ngati pavuta timapereka distance ena akapange ngati pali ma districts abwere kwa ifeyo. There are 229 constituencies across the country. My council are over 570 chakuti. Sikungalephere kukhala kusemphana. Chabwino allow me ndaka semphana timafunanso kuti zithere mchipinda. That's why simationa tikuyankhula. Sitimayankhula chifukwa ngoja zathu za chipani zimatiuzira kuti tilemekeze ngoja zakuchipinda zithere kuchipinda. Ndikusayankhula kumangokhala kuti tikufuna kulemekeza ngoja za chipani. Osati kuti tibe mayankho. Ayi. Mangoja za chipani timaona ngati kuti pali nkhani zina zofuna kutera nyumba. Okay, we'll open our lines we'll take maybe 2 or 3 comments. 099-847-5904 ngati muli ndi ndemanga kapena funso lopita kwa a Secretary General chipani cha Malawi Congress, the Honorable Richard Chimwendo Banda. This is Times Radio. Hello. Hello, Bwana Brian. Tikudziweni ndi kumene muli. Ndine Mpelembe kuno ku Mbayani kwa Chemo. Apatseni moni a Secretary General wa Malawi Congress. Bwana Secretary General muli bwanji? Ine ndili bwino kama muli bwanji ku Mbayani. I think akutimva amenewo. Akuyankhanisoni akuti ali bwino ku Mbayani ku muli bwanji? Kwa bwino. Yes. Kodi ine ndi mafunso angapo oti ndi wafunso bwana Secretary General. Hali yomwe amalowa mboma iwowa ndi chipani chawo cha MCP unapezeka kuti analonjeza zinthu zambiri kuti zichitika. Panonso akubwereza kulonjeza zinthu zomwezo kuti tione bwinobwino anthu Malawi kunoko akumadandaula nkhani ya kukwera mtengo wa zinthu. Mukulankhula kwawo akunena kuti zili global zimene zikuchitika global. Koma mayiko anzathu omwe atizungulira zikumaonesa kuti zinthu zikuyenda bwinobwino. Mmene ndikulankhula apapa sugar ali pa 6,000 kwati. Kodi zinthu zimene iwo akupitirizabe kumanena kuti ayi tikonza zinthu tizakonza zinthu. Zinthu zikuoneka kuti zikuakanikabe kukonza mpaka na panopa. Kodi akufuna Amalawi kuti azitani kapena akufuna Amalawi atengere kuti panopa. Akufuna apitirizabe kuti awononge dziko li. Chifukwa vanhu chachiziwike kuti dziko lawonongeka kale. Tipite ku ulimi. Fertilizer wenu ali pa 130,000. Kodi iwo apanje osangonena kuti ayi inchoso fertilizer pa 130,000 timuike pa 50,000 aliyesa azigula 50,000 tumba la fertilizer. Kuchita kuti pa 100,000 inalonso munthu azipeza matumba awiri a fertilizer. Zikuakanika pati. Then zikuonekabe kuti ulaliki omwe amakhala nawo ulaliki ungopitirirabe mpaka na panopa. Mmene ndikulankhulamu iwo sakungolalikirabe ayi tizapangaza kuti ife tizapangaza kuti tikupangaza kuti koma zikuonesa kuti zikuakanikabe boma likuakanika kuyendetsa. Bomali lakanika kina chichonse ndi chokwera even fuel wenweni atangolowa pa mpando kha day 1. Ife timayembeza kuti president akangolowa pa mpando pa udindo timayembeza kuti mafuta atsike katundu atsike. Koma iwo sangobwera pa mpando kuyamba kukwera katundu kumangokwera katundu mpaka na pano mmene tikulankhulamu uncontrollable kina chichonse ku Malawi chichikutheka mpaka na pano mmene tikulankhulamu. Akupitiriza kuna ifeyo tizapangaza kuti tizapangaza kuti akufuna alipitise kuti dziko lawonongeka kale lili. Ndikwambiri bwa Brian. Ndikuthokozeni kwambiri potimbira akuyankhani anduna. Zikomo 099-847-5904 099-847-5904 titenga phone ina imodzi then we'll go back to the Secretary General. 099-847-5904. Hello. Hello.
Chabwino sakutimva amene 099-847-5904 099-847-5904. Hello. 099-847-5904. Hello. Hello. Tikudziweni ndi kumene muli masana wanu. Ine Manuel Farman kuno kubalaka kwa kankao kwa mimi. Manuel tiyankhuleni. Ine rufu sanga lonena kuti kodi MCP analonjeza kuti azalemba ntchito anthu 1 million komanso anthu azadya katatu pa siku. Ndiona kuti zimenezi sanakwanilise kodi malonjezo amene angoti tipanga sofezi inayo zingatheke. Chabwino. Ndatelo rine Manuel Farman kuno kubalaka. Ndakumvana Manuel. Chabwino. Tathokoza. Secretary General, over to you. Brian, choyamba ndiyathokoza Malawi kuti ngana ugawo pa program imeneyi. Tikamati tidzachita tikukhala ngati kuti tikunena kuti tikufuna kuwananiza Malawi tikuchita. Tanena kuti chifukwa kuti tipite patsogolo ulimi ukuyenera kuyikidwa m'malo mwake. Nde ulimi uwu tikuchita magawo athirira komanso tikuchita magawo obwereketsa ngongole kwa alimi amene mwina mbuyo muti mapatsa matumba awiri koma tikuona kuti matumba awiri sangathandize kutukula Amalawi. Pakusoweka kuti alimi aja achite bwino. Akachita bwino miyoyo yawo ingati kuchitanso bwino pita patsogolo. Chachiwiri kulimi komweko tanena kuti mulimi yoti petso mbewu pa mtengo wabwino. Ndiye kuti akalima akati kudalira kuti ndikagulitsa mbewu zanga zichita bwino. Koma tinanena kuti pali vuto talipeza nkhani ya mvula kudalira mvula tilimbikitse nkhani ya nthirira. Chifukwa chonena kuti tikadalira mvula ndiye kuti mulimi achita kulima bwinobwino koma chifukwa mvula sinachite bwino ndiye kuti umphawi uzichitirabe kwa mlimi uja. Ndiye mwa ichi tachilimika kwambiri kupanga ulimi wa nthirira. Ndiye ulimi wa nthirira utasegula masikimu ochuluka ngakhale kubalakako tasegula masikimu ochuluka kuchikwawa tasegula masikimu ochuluka kukalonga kunkakape cholinga kuti alimi akamalima azikhala ndi kuthekera kotulutsa mbewu zawo chaka chonse chathunthu. Brian, funso limene anena kuti munanena kuti mudzalemba anthu antchito 1 million ndeza kukanekani. Ndifuna achimwene ndikufotokozereni kuti tikanena kuti kulemba anthu ntchito ndi kupereka mwayi okuti akhale anthu ndi ntchito zoposa 1 million ndi zinthu zimene Amalawi apitirize kumazimvetsetsa. Kulemba anthu ntchito mwina ya uphunzitsi, ya upolisi, ya health surveillance, ya ndi madokotala tayesetsa kulemba koma manambala sangakwani 1 million. Apolisi talemba, ametalembako, kuzipatala talembako, aphunzitsi talembako, talembako ntchito koma sizingakwani 1 million. Nkhani eni ndionena kuti kodi dzikoli mwapereka mwayi wotani kwa anthu kuti akhale odzidalira pawokha adzilembe wokha ntchito. Ndiye ngati mukupereka ngongole kwa anthu 400,000 kumalima pawokha iwo oti mwapatsa mwayi oti adzilembe ntchito anthu 400,000. Ndiye ngati zingapitirire zimenezi ndikuti chitimakambaso za 1 million zizikamba zodutsanso pamene popo. So job creation ndi kulemba munthu ntchito zinthu zili zosiyana. Koma chifukwa chokuti aliyense pandale amathamangira kuti white collar job ndiye kulembedwa ntchito kuti mukafunsire mutenge mafailo mupane mupite pa ofesi akupatseni kalata imene ndiye ntchito. Tikanena zimene zonse ndiye sitingakwanitse 1 million. Koma tikanena ntchito zonena kuti mwapatsa Amalawi mwayi Amalawi oposa 202,000 alandira ngongole zanifi. So Amalawi 202,000 aja ngongole zisinona za ulimizitu. Za ulimizitu zimene aka plan ya chaka chino. Koma pano pa currently 202,000 Malawians alandira ngongole zanifi. Amalawi amene aja tawathandizira kuti akhale ni mwayi odzilemba okha ntchito. Ndiye tikati ntchito ya muofesi ndi ntchito yoti munthu dzilikwe okha tikadziphatikiza pamodzi inu ndine sidzalandaulaso namba ya 1 million. Kotero inu mutapeza mwayi wa ngongole mungathe kuchita bwino kusiyanaso ndi kulembedwa ntchito ya pamwezi. Koma chifukwa ku Malawi timayembekezera kuti mwezi utetilandire imene ndiye ntchito ndiye picture imeneyo idzakhale kuti vulabe mpaka nakalekale. Brian,
tikamati kuti dziko lifuna kupita patsogolo ndikuti tisabwerere mbuyo tikunena zinthu ngati izizi kuti mukafuna kutukula dziko musikhala ndi masomphenya akutsogolo mmene unanena nyimbo yoyamba ija kuti kanthu kako kamwini kamatikwanitsa aliyense panyumba pake akhale odzidalira. MCP government under Dr. Lazarus Makafechakuya chimene tikufuna kuti aliyense akhale odzidalira. Ukakhala odzidalira ndekuti thumba la chimanga uzikhala nalo pakhomo. Chabwino ndimafuna lokagula kunyumba kunsika chifukwa tikati chimanga chadula Brian, it is as simple as chaduladi koma nanga bwanji utakhala nacho chako chapakhomo nanga utakhala nacho chako chapakhomo ungadandaulesa. Chabwino ndimafuna kuti mundiyankhe mafunso awa mwamsangamsanga pa nkhani ya amayi ndi achinyamata aulumali. Muwalipirira ma nomination fee pa chisankho. Funso number 1 alipo awiri tingomaliziratu. Pamene mukukonza manifesto muli ndi ngodya zotani zolimbikitsa amayi pa chisankho? Amayi ena maopa kupita ku misonkhano ya ndale kamba kankhanza zomwe zimatha kuchitika pa ndale, ena kunyozedwa kumene pa masamba mchezo. Muwateteza motani Malawi and nkhani ya disabilities tinayika mbakale. But I needed kuti ndifunse mafunso amenewa chifukwa amene akutipatsira programu they are interested mu mafunso amenewa. Nditokoze mafunso abwino kwambiri. Choyamba Brian, ife ku National Executive Committee ya Chipani tinachita deliberate action tinayika ku anthu a disability ali bangapo komanso ndi chipani chokhacho choyamba chimene chili ndi phungu abimizi mdziko la Malawi amene ali pali mpaka na phungu mpaka na pali akalaso phungu kumene kubwera kufatika kamtandizanso kuti awini. Tinawo aulumali angapo mu National Executive Committee ndipo tiwathandizira makampeni koma ndimafuna ndinene kuti disability is not inability. Tikati munthu ndi aulumali tisafulumire kuti alibe ndalama. Tilinawo ena aulumali angatozilipirira okha fulani koma munene kuti muachita support bwanji aulumali amene alibe ndalama tiwathandiza tiwalipirira. Koma ngati munthu ali waulumali koma ali ndi kuthekera titikamulipire chifukwa chani patali ndi ulumali. I think tikamapanga frame mafunsowa tidziona kuti disability is not inability. I don't want to cite first sinapempe kufuna kwawo kuti ndichule maina awo. Tilinawo aulumali ku MCP amagawa katundu ali ndi ndalama zawo koma aliponso aulumali ena amene alibe kuthekera. Nde amene alibe kuthekerawo tiathandiza. Koma let's not have a broad picture to say waulumali aliyese ngosowa. No, alipo aulumali ndi madoctors, alipo aulumali ndi apolisi, alipo aulumali ndi anthu ochita bwino koma waulumali amene akulephera kuchita bwino timthandizira. Andi zimayi amene akulephera kuchita bwino timthandizira. Even ma primary athu tilinginkani zabwino Brian azimayi kuti akuina azimayi akutetezedwa. Pali nkhani ya violence timalize ndi imeneyo madzulo ano. Mukuchitanji kuti political violence isachitike mdziko muno pakumakhala kuloza lazala pakati pa inu ndi a DPP sunganditere mpaka kugwirana nkhwiko? Chikuchitika nchana achimwene ndipo mukumauzanja anyamatanu za kuipa kwa violence? Brian, ineyo ngati Secretary General wa chipani cha Congress Party. Yes. Ndaji mwene anga amukito ku DPP timayankhulana ndipo timanena kuti ngati chali chimene timakhalira kumata kuchita ulalikilero wina atu koma muja wakati mwa mawa kandi wa DPP kandi wa MCP kandi wa Ford kandi wa UTM. Let us not back violence. Ife tikuyima motsutsana ndi violence. Dr. Lazarus Makafechakuya akutsutsana ndi violence. Professor Peter Mutharika akutsutsana ndi violence. Alipo ankutukumve ena amene akumafuna kumapitiriza beza violence. Brian, in every week timapanga misonkhano. Ine sindidalira kuti ndikamenye munthu kuti ndipeze vote. Ine ndimadalira kapanga ndale za background. And I'm a very good example. Sindituwana dzina la munthu pa msonkhano. Machita mimika Mutharika mukamapanga misonkhano yanu. Sono kunena kuchita mimiki munthu ndi violence. Oho. Yani munana mimiki kuti iweyo mene manene akuti tikulandire tulobuno kuti ndapanga violence. Okay. Yeah, violence ban. Okay, machitsanzo nditanena kuti
akuti zina lawo anapha ndi akupha umuchula munthuyo, that's violence. Okay. Koma kunena kuti muboma la TPP mbuyomu anthu acha abino 174 anamwalira ndikulakwa, sanamwalira anthu, sanaphedwa anthu. We are just saying the fact. Koma suna achule kuti anapha ndi ndani. Koma zinachitika muboma la TPP. Chumavuta nchani kwa agwira anyamata amene akuchita ziwawazi. Brian, sono ine secretary general inonda mutito mufuna mutipatse ntchito yoma kagwirani. Brian, separation of powers. Ine ndi secretary general. Secretary general. Ife madalira a police amene akuyenera kuagwira anthu ache. Ndikuatengera ku court anthu ache. Malamulo ndikugwirapo ntchito. Brian, violence sisangalatsa aliyense. Ndifuna ndikuwuzeni kuti mwina mmaona ngati atsogolerise timakwiya kumayambana, timayankhulana, timadana ndi mtopola. Mujaina ochedwa galimoto kumachinga, mujaina ochedwa galimoto kumponera, palibe mtsogoleri angasangalale. Mujaina menyedwa anthu kumbowe, menene menyedwa anthu kuphedwa kucholo, kuphedwa kundilande, palibe munthu angasangalale. Violence is bad. And the first thing ifuna violence. Ndipo kupera ya mwiresi inoyo ndikufuna ndi auza apolisi. Ngati amanena kuti boma timachinjiriza anthu awo, apolisi yeseraniko ni kugwira anthu ndiye mwaike poya tione ngati boma linga kuchose ni ntchito. Sana ana wagwira anyamata ena kulilongwe kwadatuluka mama wabomwe. Sono Brian kudutsa munthu ku court ndivuto la MCP. Sana kafika son ku court, sana kafika son ku court komwe kwa kuti sada gonenso in fact for lack of a better word, sada gonenso akuti. Brian ine sinikamba kankamba kama. Ine siningakambe nawo zimene mudamva ino atolankani. Okay. Munaonepo kuti ISCP agwira munthu wa TPP mama wa mtulutsi anthu kumakwiya. Simunaonepo kuti agwira munthu wa MCP mama wa mtulutsi anthu kumakwiya. If they have gone to court and the court has given bail, why should that blame go to a ruling party or an opposition party? Ntawi. Make sure kuti tikatsatira ngoja zathu tizitsate mwamphumphu tisalowerere. Koma Brian mafuna ndikuuze chinthu chimodzi. Yes. Violence simanga munthu. And ine ndikudzudzula violence. Kaya wina tidamu kungu yankhula pa wireless ndikuyankhula komanso with action. No one in MCP is allowed to do violence. No one in DPP, no one in Afford, no one in UTM. Ngaza kandi chani sizimanga muti. The background kapangendale. Ntawi. Background sauze anthu mfundo. Zimenezo zimene zingasinthe anthu. Koma Brian pamene kucheka wireless. Yes. Kuuze momveka bwino. Boma sili kupita. Boma ilili lacha kuyera labwa kudzakhala. Misewu tikumanga Brian tipitiriza. Kodi nanga mesa tikavota ndiye mukati sili kusintha sizilengera mmene anthu akavotere. Ndimene zimakhalira Brian anthu akavotera misewu, akavotera masuku block 11,000 amene tikumangawa. Brian Brian ngati anthu amaphedwa anthu acha abino ndaija anthu kusiya mukunduza anthu onse amene amakukhutira ndi insecurity lero sakukhutira ndacha kwera. Brian funso lomaliza inuyo dzanja lanu mutagwira pa chifuwa mukhoza kunena kuti amalawi ali bwino lero kusiyana ndi mmene munapezera sinnamalize kunena moona mtima mukhoza kunena kuti amalawi ali bwino today kuposa mmene munapezera 2020. Brian takafusa aphunzitsa amene nthawi ya TPP samalandira promotion chiyambire ni nthawi zonse no teacher was promoted. Brian, God asked the workers amene amagwira ntchito over 5,000 of them have been promoted. Brian takafusa polisi amene tikuwamangira nyumba oposa 4,000. Brian ukafusa alimi amene tikapatsa ngongole zimono over 400,000. Brian ozamaphunzitsika ndi zimene anthu ena akumanama. Dziko lino lili pa mavuto tikuvomera koma kupita ku DPP is not the solution. DPP will bring Malawi backward. Brian, even if people mutaika anaje kukuza iweyo kuti palibe dziko limene limakhala pa economic problems and ntolakana kana liwewe. Brian anakufaso kuti mavuto osungula dziko lapansi amakuzanso ngakhale dziko la Malawi. Koma tikamana mizana kuti amalawi anakakhala bwino mpaka pita mdalika ndi DPP. I'm constantly reminded kuti nthawi yatithala we are actually 7 minutes out of time. Umuze kunena kuti apembe zimene foni mageta byaka Brian. Nthawi ija program inakathala panjira fabwe kuti ma blackout.
umuze sona amene Brian. Ndikufuna ndikuyamikeni Honorable Secretary General. As I said, kuti this is a sponsored program and amene akuchita sponsor ali ndi ma interest awo amene amafuna kuti tifunse makamaka za azimayi ndi zina zotero. Ikadakhala yanga ikadakhala zaone tindawo famu kuti pambali pa mafunso awo wanyamata ndi azimayi ifeyo mukatiyitana tikasiya ntchito zathu kubwera pa wireless at times akule nthawi yokwanira. 1 hour is not enough. Then I want to plead on your behalf. Polozo munalemba ku wireless Oxfam tibatse nthawi yokwanira tafotokozera Malawi zona zenizeni tipomene mavuto tikukumana nawo. Ndikadakhala kuti I'm not ndizanga ndikadakufunsana nkhani zakatangale ndi zina zotero, but we don't have much time. I want to thank you once again, Secretary General. You have been very you have been available. Madzulo Wayana Junga kuti nthawi yatha. Wayana Junga, station manager. Times a good radio station. Continue. Thank you very much, Mr. Secretary General. Thank you very much indeed. Nyimbo imeneyi ya Godfrey Zulu udzatsala wekha ya timaliziranso zokambirana zathu madzulo ano pano pa wireless. I have to be careful because program ikulukanso ma wireless yena komanso ma television yena. So ndifuna ndithokoze kwambiri the Honorable Secretary General chipani cha Malawi Congress, the Honorable Richard Chimwendo Banda. Ndipo tinene kunena kuti programu iyi amatipatsira ndi Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening. Ndine Brian Banda. Fikira sabata ya mawa pamene tibwerenso ndi mulendo wina lachinayi from 4 o'clock. Tingoti makoma nonse and goodbye.